Пачхьалкхан хилла президент Олланд Франсуа бен Ӏалашонца кӀело кечъяр юкъахдаккха аьтто хилла Францин къайлахчу сервисийн. Меттигерчу телеканало бина цунах хаам. Кху деношкахь дӀалаьцна Страсбургехь веха 16 шо долу Нохчий Хьамид цӀе йолу кӀант. Социал машанехь оцу кхиазхочо зорбане даьккхина хилла президентан сурт Шемахь кеманан тохарш долоран коьрта бахьана иза дара аьлла билгалдоккхуш. Ткъа шен вешица телефонехула динчу къамелехь цо аьлла хилла, экс-президент тӀелатар дан дика Ӏалашо ю. Билгалдоккху, кхиазхочун цхьаьна кхин а виъ жима стаг дӀалаьцна. Дуьйцуш дац уьш муьлхачу къомах схьабевлла бу. Карарчу заманчохь оцу гӀуллакхна гонах талламаш бу дӀахьош. Оцу юкъанна ГӀалгӀайчохь куп тоьхначу дуьненаюкъарчу Красный Крест организацин офис бронетехникаца гоне ерзийна, неӀаршкаха а хӀоттийна, офис чу вохуьйту стаг вац аьлла хаам бинера меттигерчу Фортанга.орг хьостано. Дуьххьара дац боху цара организацех хьовсар. Оханан беттан юьххьехь протестийн боламийн жигархой дӀалехьо болийначу хенахь баьхкира полисхой гӀишлон неӀ йохош. Ткъа республикерчу юстицин министралло рогӀера боцу талламаш бина, агентийн тептаре яьккхира Красный Крест. Ӏедалхошна дуьхьал юкъараллин агӀо лаьцначу ГӀалгӀайчуьрчу оцу Ӏедалшца йоьзна йоцчу секторна бекхам бар ду иза. ХӀунда? ХӀунда аьлча хӀинццалц схьа цуьнан куьйгаллехь СИЗО-хь латтош волу Мальсагов Муса хиларна аьлла Яблоко партин куьйгалхочо Муцуриков Руслана. Узбекистанан президентан Мирзиёев Шавкатан невцаршца даьккхина сурт зорбане даьккхина Инстаграмерчу шен пена тӀехь UFC-н чемпионо Нурмагомедов Хьабиба. КӀиран дийнахь хӀоттийначу постехь гӀараваьллачу спортхочо баркалла аьлла хӀусамдайшна шена хьошалла дарна. Баркалла шуна, вежарий, силвеза со тӀеэцарна. Ташкентехь шийло ю, амма ифтарна кечдинчу довхачу Самаркандан дугано вохво, яздина Нурмагомедовс. Иштта бу Маршо радион буццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.